Lamsago vibe song haino hai ani channel Manipur khamui tongkha tangai khamkha tei tamni bagai asuk hingsang laikha aro 9000 jon borok no kaisa jagani tei kaisa jago sei talangjaka safety ni bagai tei aro tabuk student side order body jakne hini saimano jang tamu karone abo hang laikha baksa ba saiman na tei baksa ba saimi amai tongna hingke norok saiman na mujung khakai mo video no joya kare puilan sini paithak jara nai tongo hingke phaidi vibe song Manipur tangai khamka abo saimana ni swkang jeng Manipur ni byaparo kisisa saiman lainai Manipur 1949 no India by March wngkha 1891 hingke British rok ni under o tongui tongmani 1949 no India by March agreement khaimani yagulo 1962 o hingke ke borok no Union Territory swnamui rijakha tei 1972 o hingke ke Manipur no kaisa state hini recognition rijakha hingke vibe song sung saimano north east no wngkhana jottoni sai tribes kabang total tribes tongo 35 tribes tongo aboni bagui no tini walai mung suklai mung phaika nasilai lai mung phaika hini hinjago autonomous district council hill district council ama hairok tei hill area rok no protect khainani tei minority rok no protect khainani forest area rok no protect khainani bagui abo hai kaisa Indian constitution no kerong rijak tongo article 371 c ni category o klaio Manipur kogni kogrom de jeng tabuk sini ADC area o ha magna bagnai eba buini state ni borok rok no phalnai hini sakake ubni state ni borok rok bangmano phaiei oro jaga painai chini borok rok kai ha segjagi pebinai abo hai ngai thanai same thing ama haino Manipur o tabuk nglaimani hills area o tongo no naga te kuki tei valley area hangka ke meitei rok tong no valley area to norok saimangkhana bobno hin je jeng hapung eba hill ni je tolawo je soman jaga tongmani abno no valley area hini hinjago suppose romdi longtrai valley hini rok norok mungkhana kana raima valley rok hini abo bahaino o raima ni bini tola soman jaga no valley hini hinjago thik abo haino longtrai pahar ni tola no jeng valley hini hinjago tabung mono rok nini samono rok aborok jotono longtrai valley area klaio same Manipur o abo haino je hill area ni tolao soman jaga tongmani abono valley hini hinjago hingke o jago nanglaimani kok hingkai kuki versus meitei rok hingkai non tribal tei nagas kukis to saimanon rok tribal no hinai abo ama haike problem mani hingkai high court saklai ka hano je meitei rok no bo ST ni darja rijak sinai hinai meitei rok Manipur o total 53% tongo haipano boni bagai ha hingkai only full Manipur o se boni 10% se tei bad baki joto nagas tei kukis rok ni bagai se hingke meitei rok to already no advance borok pora ganang lekha pora ganang tei gubu ganang mama hingke norok sini tripura o no nainai kai saimana je somotol area o tongnai rok bosok develop ungjak bosok kaham bosok tamo onek facility man tongo hill area o tamo tui kwrui lama kaham kwrui hospital kwrui ama hai problem hingke o jaga o tabuk meitei rok na ST ni dorja rijakhai tamungnai borok o kuki rok ni jaga rok no borok paiman sinai oste ke capture khaima ambai sinai jotono hingke haini bagai borok soilia abo to soyangnani kokno tamni hingke kai nini jaga se sekjagi tongo kai borok to already no gorib hini hinmano already no borok buini sai tolao ongui tongo haini bagai jaga simi se kabang borok advance ongmaya develop bo ongya bongaro haini bagai borok bongni sakno protect khainani bagai abono khorangti salaika obno hoite bo onglaika no sana thanga kai same situation chini tipra haste bo ama haino tabu kok ADC area o general area ni borok rok no ST snambai rinai hingka kai general area ni borok rok ganang rok phai ADC area o jaga pai capture khaifinai hingke abo jeng so soinaba soyangnai same thing abo haino nagas tei kukis rok bo soilia haini bagai abo haing laimani khobor ongkha abo haing laimani bisingo a jaga tei kaisa problem no abongkha NRC na tiye 1951 no base year khlaika ke 17.5% se aroni population hini jago gepia tabo hingka kai 24% ongkha haini bagai NRC no labo khlaiye Manipur ni chief minister N Biren Singh bo je a phatar haste ni phainai eba je neighbor country ni borok phainai Myanmar ni borok phainai rok no rwklainani bagai khorangti saka no haini bagai bo obo hai hingsa anglakha hini hinmano puila hingka ke Churanchandpur district o je valley area o meitei rok ni area o borok tongkachang khe tongmani no hino a jaga ni hoide no obo hai ki khamnani eba bulai toklai nglainani obo hai ki nok soksalaimani suru ongui phai hingke meitei rok bo dus ber hino kuki rok swkang phai hamla khlai paio tei kuki rok bo sa hino jeng hamla ma khaya hine aba haike no borok urpati laimani khobor obo aba haike no motikhai gotana tori thangka tei Manipur ni Olympic player tweet khai saka my state Manipur is burning kindly help India ni prime minister tei home minister rok no take khai saka help khlainani bade
tei kaisa important kok chini tripura haste ni kebo a jagao kwsawi tongkha khe eba nogo phainani muchungwi tongkha khe bubagra help khainai hinai helpline bo rijak tongo norok a jagao contact khlaimano iko screen o ang rekha norok nugui manano tei tabuk a jagao government saklai rijak net rok ban tei student site order rijak no hino tei 5 days rok ni bagai a jagao net rok ban khlai rijak bai kha jotono hingke norok o video ni bisingtwi kisasok saimang khana hinai ang khaklaio tamni bagai abo haikotna angkha tei norok video no chajakhai like share comment khlai di tei kuki rok ni disaya tei meter rok ni disaya ang abono to sana thangya hingke norok comment khai saimano nongni je opinion abono karibo ang norok no mo video ni bisingtwi kisasok chaya rok sajak tongkhai norok ano nakadi tei video no puilansim paithak jora naitongmani bagai